Non malom PGR VGR alongle alam ki pen kedanglok Bihari atum Karbi aphan areng ahu kepaso aputhak Karbi Anglong angkangpi along hur kechodut asonsi Nilip constituency keparlo Koilamati ahavar ta pini adap porphai sirkep apor malom pen kachesong asai dengpon. Kedamtang Phelangpi along alam ki Bihari atum Karbi akhei atum aphan ketheng kechok areng kepaso aputhak sodak pen kachesong lapen mo mo ta Karbi Anglong district pen ke Bihari atum aphan plung-et nangji lapen PGR VGR alongle along eviction vek nangji kali pulote kachesong ingtonte pusi Koilamati ahavar Karbi Rong Asar Amei, Koilamati aro lapen Dhorom Party chipupe pin pensi chingrumsi kachesong kehang taram ase Palinglanghir anpinlo. Bangso kachesong ahut kaningje pon ke Karbi Anglong district along nahok adim aklong along ta Bihari aphan ke pek pon longle lapen kulat a-license do-an ta ingthan-et nangji. Kedo kethak adim West Karbi Anglong Phelangpi along PGR VGR alongle along tharle vek nangji pusi Koilamati ahavar ongdung arat atum Dhorom Party chipupe pin pen Karbi tangte Karbi pu ning isipet pen cherap chetosi kachesong amede ingthur pon. Tum Koilamati ahavar alongsi dolo. Laso pini nelitum ladak Koilamati rong asar ahin pensi party pi ponsi rong mekar do-an pen nelitum Kheroni along adai avepin nelitum Karbi akhei atum aphan kachenek ketheng kechok apotsi nelitum do thekthe thak ke dasin nelitum pini arni nelitum laso aputhak ahok council asor tame ahok abisar kepiji aphansi nelitum labangso armu kachejeng akam nelitum klem pon-iklo. Lasi aphrangsi bang lasonlo, nelitum aphrangsi council aphan choningriji. Pini arni nelitum do-an arat, Koilamati arat thurjok pen kachesong along jongsi penap arni aphan jongsi ahok pen nelitum aphan abisar ave, ahok pen kangsai alam ave pulotangte nelitum la-an sose Koilamati arat setame thurpet pen nelitum chesong thuji, an sose suluk sodang akam ta do thuji. Lasi council asor aphan ta nelitum rong asar dak Koilamati ahin pen ta choningri dunlo, nanglitum ahok abisar rat aphan ingsamjin pen non aphi rat atum lason hala pen kam keklem kledetji aphan ke nanglitum alongsi dolo, nanglitum ahok pen abisar nanglitum penap arni aphan ingsai pon nangpo pusi nelitum Koilamati arat Karbi do-an rong asar pen danglok mekar methur kethe keding atum an setame nelitum la pini amei pen nelitum cherai ponlo. Lasi ahok labangso amei aphan ke nelitum rong asar pen tame dukpiklo. Lasi majok arong amekar hadak areng sudu tame nelitum methangsi kesolo. Majok amekar leso setame nelitum amekar si kesolo. Lason pen ajoksi nelitum dak Koilamati rong asar pen tame chepati pi ponsi pini labangso kachesong angdeng. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.